Azul, azul, ṣbaḥ lxir, bonjour, salam. Aql-i la place Tzemmurt, rrif, amek i s-qqaren, l'ancienne gare routière. Attan la place Tzemmurt dagi, attan tzemmurt. Aṭas i turew. Alors, bdiɣ tikli cwiya en retard ass-akini. Mi wwiɣ-d aɣmis Compétition akka tettwalim, i d-yewwin à la une ɣef ṛṛḥil n Ignatiev neɣ Ignatiev, iruḥ dayen, waqila dayen ifuk uɣrum-is dagini i la JSK. Lweqt ideg i heddren ɣef Belɛid ara d-yufisiyalizin ass-akini, ass-akini, normalement, ad d-anonsin ma yella ad yekcem ar la JSK neɣ xaṭi. Sin ɣas Zimbabwe yettraǧu de bonnes nouvelles, bien sûr, yettraǧu de bonnes nouvelles. Bien sûr, d acu nniḍen akkagi, normalement, la page tis snat, généralement, i les pages d'intérieur, akka tettwalim, wwin-d ɣef Ignatiev ay iruḥen ar dihna, en catastrophe akka t-id-uran, parce que setti-s tuḍen mliḥ. Donc, voilà. Ma d la direction de la JSK, en quête d'un numéro 9. Belɛid officialisera sa venue aujourd'hui. Akka tettwalim. Atan Leḥmari diɣen yeblisi, ad yernu ar Mɛemmri akked Madani. Voilà. Zimbabwe attend de bonnes nouvelles. D acu les bonnes nouvelles? Lmuhim, wakin i d l'essentiel, l'information n wass-akini. Dakini, la dernière page, ttawin-d ɣef le mercato. Le mercato, anda nwala belli tarbaɛt n Uqbu, aṭas n yimyuren i d-tewwi, tewwi-d Walid Ben Crifa, Haytala, Mustɣanem, Berrabeḥ, Ḥerrac, Waṭara, Lmuludya n Lezzayer, Berkun, Lpak, Belgasem, CRB, Sediri n Lbeyyeḍ, Ben Ɛmara diɣenni, Lbeyyeḍ, akked Ɛemric di la JSK. Wikini i d-tewwi akkit, donc, tarbaɛt n Uqbu, i iserrḥen i wass-a, niqal ad iruḥ ar la JSK, taggara iruḥ ar CRB, Adrar ar Lmub iruḥ, Lɛemri iruḥ ar Mustɣanem, Ḥamaduc, Lechab, Buḥelfaya, Ɛeǧǧuṭ, Ɛedwan, Harun iruḥ ar Mustɣanem, Askar ar Mustɣanem. Voilà, grosso modo, d acu i yellan. Ma la JSK tewwi-d Ḥamidi Lpak, yella niqal d areṭṭal kan, taggara tefka-yas un contrat complet. Ben Ɛṭiya Lmuludya, i d-tewwi diɣen, Meḥyus n CRB, Arthur Bada, Ben Lawel n CSC, Mwali Lmuludya n Lezzayer. CSC daymen tettak-aɣ-d un joueur mkul aseggas, c'est une remarque. Iruḥ Nezla ar Rwisat, Berkan iruḥ ar Lwekra, Dris iruḥ ar CSC, Ɛemric iruḥ ar l'Olympique Uqbu. Voilà, donc, l'essentiel n wayen i d-yewwi ass-agi uɣmis Compétition. Nniɣ-as ad d-awiɣ akkagi sin wawalen. Ruḥeɣ-d ufiɣ-d ciṭuḥ tili dakini deg umkan akkagi. Nniɣ-as ad ṣewwreɣ ciṭuḥ, u ad d-hedreɣ ɣef les nouvelles akini. Ad d-nuɣal, bien sûr, au cours de la journée. Ma yella kra n ujdid, bien sûr, ad d-nawi. Akken teẓram, llant-d rebɛa temliliyin n championnat déjà. Mazal snat ad tent-uraren ass-agi. U timliliyin n JSK d USMA, Lmuludya n Lezzayer d CRB, ttwawexxrent i wass nniḍen, i lweqt mazal ur t-id-nnan ara. Voilà d acu ara d-iniɣ. Aql-aɣ nniɣ-awen, la place akini tecbeḥ, la place akini zeddiget. C'est une bonne chose. C'est parmi les bonnes choses yellan, yettwaxedmen i lɛahd n Wahab Ayt Mangellat, il faut le dire, hein. Voilà. Ha-tt-a takini d la place, takini d tazemmurt-nni. Semman-as akkagi tazemmurt. I tama-nni n l'ancienne gare, teqqel place Mbarek Ayt Mangellat. Voilà, d baba-s n Wahab Ayt Mangellat, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.